Un entrada hudicial a tuma lugar djabièrna atardi, pa ser exacto den Dakota, na e cas Avenida Milio Cruz number dies. Parti patras tin hendenan ta biba tambe den apartamento y autoridad, e team special cu ta atende benta di droga na adresnan a yega na Avenida Milio Cruz number dies y a drenta e propiedad aki. Einan a topa ku un hòmber. E hòmber ta esun ku ta e sospechoso ku outoridat tin informashon riba dje i ku lo ta esun ku ta bende droga. Na momento ku nan a kuminsá listra, nan a bin topa ku kantidat di droga i diferente tipo di droga. Tambe nan a haya atributonan pa prepará paketenan di droga. E droga ku nan a haya tabata ecstasy, kokaina i mariwana. Ta konfirmá ku e persona aki ta envolví den bendementu di droga. Huntu ku e tim spesial ku ta drenta adrèsnan ku ta bende droga, a bai tambe fiskal di Ministerio Públiko, pero tambe a bai hues komisario. Nan a hasi nan investigashon, kuerpo tékniko forensiko di Kuerpo Polisial tambe a presentá na e adrès. Nan a konfiská maleta, konfiská droga i un outo tambe, un Toyota ku tabata pará einan, Toyota bèrdè shete djesun shete kuater, A shete djesun shete kuater. Tambe na e sitio a yega un dama, probablemente e pareha di e hòmber ku ta sospechoso pa bendementu di droga i na momento ku el a yega nan a atendé kuné un rato i tambe bai over na su detenshon. Tamen a detené e dama tambe ku a yega na e adrès na momento ku entrada hudisial tabata ya kaba den su fase final. E proseso di interogashon lo kuminsá kaminda ku e hòmber lo ser interogá i tin ku bin duna kuenta riba e kantidat di droga i informashon ku polis tin ku e lo ta un bendedó di droga. Unda na yegada di outoridat a topa tambe kokaina, mariwana i ecstasy. E hòmber, di inisialnan GRJ, ta nasí na Hulanda i e tin kuarenta aña di edat. Tipo di akshonnan asin'akí lo bai kontinuá, meskos a sosodé na Avenida Emilio Cruz number dies. E tipo di akshonnan hudisial aki lo kontinuá ariba nos isla pasobra tin informashon ku ta na diferente adrès na Aruba tin bendementu di droga.